Wow, lihat ini teman-teman. Ini adalah sebuah garpu teman-teman. Halo teman-teman, ketemu lagi. Sekarang kita akan bermain mencari lagi harta karun teman-teman. Lihat, ini kakak punya sekeranjang penuh sekam-sekam kering teman-teman. Sekam-sekam ini adalah sekam-sekam ajaib. Karena kalau kita gali, kita akan menemukan sesuatu teman-teman. Kita gosok dulu. Wow, apa ini teman-teman? Wow, ternyata ini adalah saringan teman-teman. Saringan ini kita bisa gunakan untuk menyaring mie kalau kita bikin mie goreng. Seperti itu teman-teman. Simpan dulu. Saringan ini berwarna pink. Cari lagi teman-teman. Ayo kita gosok. Gosok terus teman-teman. Gali terus seperti ini. Di mana ya? Wow, lihat ini teman-teman. Ini adalah sebuah garpu teman-teman. Garpu ini berwarna pink. Sepertinya dia temannya si saringan ini teman-teman. Buat makan mie goreng teman-teman. Mantul. Cari lagi. Cari terus teman-teman. Di wow, itu teman-teman. Aku menemukan sebuah ini adalah tomat teman-teman. Tomat berwarna merah. Mantul. Cari lagi teman-teman. Wah, ini kirain mainan, ternyata ini sebuah tali. Oke, cari lagi teman-teman. Wow, lihat. Ada loncat sendok teman-teman. Atau sendok yang loncat. Warnanya pink juga teman-teman. Cari lagi. Apa yang teman-teman lihat? Wow, ternyata ini adalah sebuah rice cooker teman-teman. Ini adalah rice cooker magic warmer untuk menanak nasi teman-teman. Ayo kita pasangkan dulu. Wih, rice cookernya keren sekali teman-teman. Cari lagi. Yang sudah kita dapat kita simpan dulu di bawah teman-teman. Biar nanti nggak keaduk-aduk lagi. Kita simpan dulu di bawah sini. Oke teman-teman, cari lagi. Cari terus mainannya. Mana lagi ya? Wow, ini dia teman-teman, lihat. Hah? Apa ini teman-teman? Wow, ternyata ini adalah sebuah kulkas teman-teman. Berisikan buah-buahan. Pintunya bisa terbuka. Wih, mantul. Keren sekali teman-teman. Ayo cari lagi teman-teman. Nah, wih, lihat ya teman-teman. Ternyata ini adalah sebuah kompor satu tungku. Bisa kita putar-putar. Keren. Ayo cari lagi teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Ternyata ini adalah sebuah pisau teman-teman. Pisau berwarna pink. Keren sekali teman-teman. Lanjut lagi. Ayo lanjut terus. Di mana lagi ya mainan-mainannya bersembunyi? Wow, ini teman-teman lihat. Ini adalah sebuah cangkir teman-teman. Cangkir berwarna pink. Keren sekali teman-teman. Mana lagi ya? Wah, ini teman-teman lihat. Ini adalah sebuah keranjang berwarna kuning. Keranjangnya sangat bagus teman-teman. Banyak lubang-lubangnya berbentuk hati. Oke teman-teman, ayo cari lagi. Apakah kita akan menemukan mainan lainnya? Wah, sepertinya sudah tidak ada teman-teman. Mana lagi ya? Ini teman-teman. Aku menemukan sebuah wajan teman-teman. Lihat. Wajan berwarna ungu dan biru toska. Mantul. Ayo cari lagi teman-teman. Apakah kita akan menemukan mainan lain? Gali terus, gali lagi teman-teman. Jangan menyerah. Mana ya? Wow. Ayo kita ambil dulu. Ini teman-teman. Kita akan menghitung ada berapa mainan yang kita dapatkan.
Oke teman-teman, ayo kita hitung. 1 berwarna pink, 2 warna pink juga, 3 warna pink, 4 pink lagi, 5 pink, 6 pink. Wow, ada 6 mainan berwarna pink. Kita cek yang kuning teman-teman. 1 2, ada 2 mainan berwarna kuning. Merah 1 2, ada 2 mainan berwarna merah. Dan ungu 1, ada 1 mainan berwarna merah. Oke teman-teman, sekian dulu videonya. Bye-bye.